książkę pod tytułem Questions and Answers about Animals. Książka o zwierzętach. Where do fish sleep? I tutaj pytanko na zewnątrz. Odpowiedzi w środku. Tutaj jest tak. I tutaj odpowiedź, tutaj pytanko. To jest taki paluszek, który specjalnie można było otworzyć. O flamingach. Na księgach są flamingi różowe. To jest pytanie, a potem w środku odpowiedź. I tutaj lekko się uchyla. Zapraszam do kupowania książek. Bye bye!